nglaksanayang ujian praktek, nanging di banjar wénten pakaryan ngagogoh lan magamel, tiang paling niki buka lindung uyah mlaksa. Nggih Yan, yang suba kéto, ada tugas sekolah malu mak Yan, pasih cara nangkab balang dadua, buka dadua terbakat. Mana? Suba kéto Man, yang mulih ya. Ini ada ya. Wéh Yan, apa Yan? Semua Man. Wah, iya.